somorero, ekero tangaine gotia somorero. Bwana Yesu asifiwe. Tusabe saba sisi ni abamura sengite gasimu akorire nengia umone nabagate abarende abarorekanire asikira ringana asirita ya Yesu na ikero twarura kimwanso kende tikeyo kiranyara ko bakebo kende yonse tikeyo kiranyara ko bakebo nango nyekero mogocha ase family ondu bwense oyo gocha ngaho swa nyumba kurangirire kabya Yesu osiseni abana gobinde byonse mbiko tigatusabe tata n'umwana n'umuyikomo cyane omone nekorengana muna nyasauro muya na indogero bwo kumyiroti babaroti sayitero muya tata bemaganda kurwa oyo mintokero bakarare to monene sayitero mu tata kibike kiga cyarire nyasaye monene gwatenenira asomo sabara nyasaye gwatenenira aseri tukulyo kwani wa nyasaye gwatenenira amana ba muro monene nyasayitero mu tata tikotoko bake na ukoimokero cyinse mochonse asikera ringana sereta ya Yesu bono monene nyasayitero mu tata mabera na bekire familia soko bako kwa bainyore obotuko no mubasomo nene esaitero mutato sisenya bamuraba bakore meremo na indobamente chinguru asoko egena monene familia yonse nyasaitero mutato ba mabera niko naje bekira soko bako kwa abairi nabasani nyasaitero mutata na soko bako kwa twakandire nikende yonse era itere mamija binde byonse biranyara ko babiko kore kabire mamija twasibire nakoragerya sereta ya Yesu bande bonse baranyara ko babagota tembera nyasaye mone na senge ntiyo korusyo mobero nibo twa batangase iro morero rero babwacha sereta emme kayebire cyatwaye bono rolekane na inde bwanya sai loko bako kwa wechinguru ekiagara moyore wetera asera dare suksamutu amen Vamos a hacer eso. Ahora que le mate cambia. Conseguir.
Twakorire tonga mwezi tonga gashabu baba tonga Nataka niwapige picha ya familia hiyo na watoto wake na polepole kila mtu. Wata nchi la mabuli. Hivi niende mabuli. Mabuli kwa bag ndani. Sawa, enda na stand. Okay. Watoto peke yao. Enda Jere, enda na stand. Wajuu nilikuwa kando yetu hapa, nimejua niko na namba muende Evans, nakutaka peke yako hapa na watoto wako peke yako, nyinyi peke yenu. Battery. Okay, do you? Evans, look, angalia. Which matter?